Jirpo lapen jirpi atum, nini nithom aphrang neli isi a-photo raje aluthoi mate Facebook along isi a-photo ke-upload do. Haladak neli isi a-photo ke-post mate ke-upload ke lason henlo. Isi athengpi athe si neli hadak upload lo mate post lo. Lapen labangso athengpi athe aphan ke-ongpi atum prekjam prekjam a-comment nangpi dolo. Lapen ajahak atum abangke labangso athengpi athe amen chinidak atum ta do, chinine atum ta do, lapen kachinglit kitin atum sitame ke-ongpi dolo comment section along, neli phone a-FB account along, a-profile along. Si hadak langdam pen neli puthot nanglitum aphan kethan kepaklar thu, YT pen puthot nanglitum aphan kethan kepaklar thu kangtung ke lahenlo. Labangso athengpi athe nanglitum aphan neli ke-post a-photo la lang-iktha. Labangso athengpi athe nanglitum kachini pen neli kachini prekdak tahai. Lapen labangso athengpi athe lake nanglitum kitin ason kalidet tahaiji. Sitame ahokpet phusar phisar atum kechethan, lapen ilitum Karbi atum ke hako pen tame nampi namdur along pen chekoinot si kethe keding, lapen nampi namdur ajo thengpi thengphrang alongsi ilitum ke kikhi kekhan, lapen kecho kejun ason an sitame thengpi thengphrang arum lapen thengpi thengphrang athe angkor arvo pensi ilitum ke kecho kejun si ili phusar phisar atum sitame non nangkethe nangkedingdun apotsi ilitum aphusar phisar atum ake-ongpi habit athengpi thengphrang kachini dam do lapen kethek dam do. Sitame non ilitum akai ahut, ilitum ove kimi akai ahut lahai athengpi thengphrang atum, athengpi thengphrang abang ilitum adung arai pen nangvirbomlo, nampi namdur kiru pen ajok, kave pen ajok, pen ilitum kachinine pen ajok, lapen ilitum akelet pen ajok, lahai athengpi thengphrang ilitum along pen virbom tanglo. Athe kechome lapen athe kechono athengpi ake-ongpi ilitum a Karbi Anglong ahavar do. Manghu meme meme lapen prekjam prekjam ilitum monit atum kereng nai, keso keme nai puson prekjam prekjam athengpi athe, thengpi thengphrang athe ilitum along do. Kechome thengpi thengphrang angbong pen ilitum kachini dam marlu tangho, pranpri tangho, thepang, thedakdak tangho, pangtihar tangho, kopine prekjam prekjam ason ilitum kachini dam do, kethek lam do. Si pini neli kedamtang nanglitum pen kecheshare tang, FB along ke-post tang labangso photo aputhak si puthot than paklar thulo. Ajahak atum abangke jintikong athe pulo. Ajahak atum ke kachinine atum tame ake-ongpi dolo. Sitame labangso athe kelang langmepik lapen kemen chit ahut ke athe langmepik, lapusi neli ta labangso abinong et ke labangso thengpi thengphrang nelitum arong, nelitum ahemkom hemrai ajo sitame labangso thengpi ave tanglo. Sitame nampi kejui dam ahut si neli labangso thengpi athe ketheklok pen ajok vanlo. Labangso thengpi amen, labangso thengpi aphan ilitum aphusar phisar atum ke-ir ke Karli Phongnu pulo. Sitame Karli Phongnu pusitame jasemet ke ladak Phongnu pen kachinglet thangta ave, arvo pen chenglok ha athe an lapen arong sitame Phengnu pen kachinglet ajat ave, neli nanglitum aphan nangpaklangdetpo. Lahenlo labangso thengpi athe neli FB along ke-post athe lo. Hala neli ke-post ahut abangke ingdak delang. Sitame non ke ingdak pamelo. Athe lason henlo, iklirlo, ingru nang nang nanglitum lang pametha. Athe kelang me-ong ajoine si neli ta inglong pen kevan. Lapen jintikong athe pulo tangte lapu not angmi dohumji lapen lapu otlo pulo tangte eri along angmi asap sap ilutji lapen so ingthak rira kaliente sojirji lapen lason ereng le pu chekoi sitame ereng along angmi lut choksi kesoprak do sitame lake nai koi angmi ave lapen ke angmi ingthuhom ajat kali. Lapen arvo ta labangso thengpi arvo ke jintikong arvo ke bhari bhari mati di. Sitame labangso arvo ke la-an henlo kethenei, la munthom kaliente munni lason henlo. Pen arong tame ingduk sop sitame ingduk sop lapen lum ta lum do lapen kopine kekok kangnangji aphan phamri aphan sitame labangso thengpi en no. Sitame kelang langmepik, kemen ingthuchit lapen non abangke kangdak thulo ang athe sitame amu sitame nanglitum langtha iklirji. Jintikong amu ke lason iklir kali lapen jintikong amu abangke ilitum chota chome kadokave tame chohurlo, lake almond mate badam ason si thumaiji. Seta labang ke chomene chonone neli ta chinine, akesar atum tame chome pu thanthe. Setame Jindekrong athe lapen amu, ya Jindekrong amu abang ke hako pen ilitum aphusar phisar atum ta chome pu thanbom apotsi nelitum osomar angko tame chobom. Lapen non apor abang ke Jindekrong athe apor kali, Jindekrong athe ke ilitum par-etlo. January kalite kosonne halaso alamsi February, March halaso alamsi do tahaiji. Setame labangso thengpi ke nonsi kemen lang, nonsi pathe lang. Adhek atum ke kemen me ta dolang, setame labang ke kemen pakka lo, non menlote laso thengpi athe lason henlo kedoji, amu iklerji ingro kankrang ason. Neli labangso thengpi amu non kepareji aphansi aklim abang aphansi neli chesik bomlo. Si mentune mane jongsi aklim na kenangji aklim langchit pulote nanglitum ta nangji pulote nang anta me neli long. Neli non aklim abangpo lapen labangso athengpi amen kaprek tame do tahai lang mene, nanglitum anat tame ba nanglitum along tame si neliphan nangthan ba chinitha, nanglitum along ta jongsi amen kaprek dolang pulo tangte, comment along pen tame, comment section along pen tame neliphan nangpachini-ik tha. Lapen details labangso thengpi athe lapen arjan anoksa nanglitum aphan nangpaklang kangtungsi pini neli labangso video vanglo. Athe ilitum angbong kitin thap pen apara ta kachinidak keklardak abangsi kemepo ajoine si labangso video nangle lapen vanglo. Labangso thengpi ke athe ke angmi janghum he, angmi ave pu le chekoi sitame thangthe ing-om pene hale pu hale pu sitame thangthe sitame hala Jindekrong abang lapuson ke upai ave don atum. Si nanglitum ta habit haram damlote labangso athe aphan lang pangching tha. Theklong pulo tangte neliphan tame nangthan tha. Nanglitum amen kosonsi ke-ir ma, nelitum non abang Karli Phongnu pu kaprek amen ta do tahai lang. Sitame commonly mane kadokave chinidak pen kachini abang ke Karli Phongnu pu henlo. Ante pini avideo aphan abang lapu-an le ington-ik chot lonang. Puthot nanglitum aphan kadokave aphan sitame neli ning aklong ahirjume nanglitum aphan panong pajirsi pini avideo aphan lapu-an le si ington-ik koklo. Puthot akaprek avideo pen nanglitum chetong-ik lonang. Te dome thakme.